Yma daeth yr arglwydd a sefyll a gelw fel o'r blaen, Samuel, Samuel. A dywedodd Samuel, llefara, canis ymaid y was yn gwrando. Maes o law fydd y gwas hwn hefyd yn gwrando ar eich llais chi. A bore da iawn i chi ar fore cyffroes. Croeso i bawb sydd wedi ymuno â ni yma yn y Crwys ac hefyd y rhai sydd wedi ymuno gartra. Mae o'n hyfryd gweld y gefnogaeth a gweld pawb a chael nifer o'r teulu yn ein plith ni, dau arall yn gwylio ar Zoom ac fy mam yn bennaf oll. Ond mae o hefyd yn foment i goffau a meddwl am y rhai sydd mynd o'n blaenau ni. Y blaenoriaid sydd yn mynd o'n blaenau ni, y gweinidogion sydd yn mynd o'n blaenau ni. A dwi'n siŵr y bydden nhw'n falch o fod yn ein plith ni heddiw. Fe welwch chi bod yna ddwy gadar ar flaen y llwyfan y bore yma. Maes o law, mi fydd yna beth sy'n cael ei alw'n ymddiddan. Ac yn geiriau arall, cyfweliad efallai, interview. Ac ar ôl yr ymddiddan yna gyda fi ac ysgrifennydd yr Henaduriaeth, yna byddwch chi'n cael rhoid eich pleidlais wrth gwrs iddo fo gael ei gasglu. Felly mae yna batrwm heddiw yma ac mi fyddan ni'n falch iawn wrth gwrs byddai'n cael gair gyda'r ysgol Sul cyn iddyn nhw'n gadael ni ar ôl yr ail emyn. Dwi'n meddwl bod Martha yn mynd i ddarllen ac arwain yr emyn cyntaf. Dwi'n wir? Hyfryd iawn. Diolch yn fawr. Rhif yr emyn 274. Ceisiwch yn gyntaf deyrnas ein Duw a'i gyfiawnder ef, a'r pethau hyn yn ychwaneg roi i chwi. Halleluia, halleluia. Gofynnwch a fe roddir i chwi. Ceisiwch ac fe gewch, cydwch ac fe agorir a'ch i chwi. Halleluia, halleluia. Rhif yr emyn 274.
Daw'r darlleniad y bore yma o'r Efengil yn ôl Lug, yn benodol y bedwaredd benod ar 10. Dyma ddarllen o adnod 1 ymlaen. Aeth i mewn i dŷ un o arweinwyr y Phariseiad ar y Saboth am bryd o fwyd, ac yr oeddynt hwy a'i llygad arno. Ac yno ger i fron yr oedd dyn ar dropsi arno. A llefarodd Iesu wrth athrawon y gyfraith a'r Phariseiad gan ddweud, a yw'n gyfreithlon iachau ar y Saboth, a nid yw? Ond ni ddywedasant hwy ddim. Yna cymerodd y claf a iachau a'i anfon y maes. Ac meddai wrthynt pe bai mab neu ich unrhyw un ohonoch yn syrthio i bydew, ond i fyddech yn ei dynnu allan ar unwaith, hyd yn oed ar y dydd Saboth. Ond ni allant gynnig unrhyw ateb i hyn. Yna, adroddodd ddameg wrth y gwesteion, wrth iddo sylwi sut yr oeddent yn dewis y seddau anrhydedd. Pan wahoddi'r dŷ gan rywun i wledd briodas, paid â chymryd y lle anrhydedd, rhag ofn ei fod wedi gwahodd rhywun amlycach na thi. Oherwydd os felly, daw'r sawl a'ch gwahoddodd chwi'n ddau a dweud wrthyt, rhod y le i hwn, ac yna byddi dithau mewn cywilydd yn cymryd y lle isaf. Yn hytrach, pan wahoddi'r dŷ, dos a chymer y lle isaf. Fel pan ddaw'r gwahoddwr y dywed wrthyt, gyfaill, tyrd yn uwch, yna dangosir parch i ti yng ngwydd dy holl gydwesteion, oherwydd darostyngu'r pob un sy'n ei ddyrchafu ei hun, a dyrchefur pob un sy'n ei ddarostwng ei hun. Meddai hefyd wrth ei wahoddwr, pan fyddi ni'n trefnu cinio neu swper, paid â gwahodd y gyfeillion, nath frodyr, nath berthnasa, nath gymdogion cyfoethog, rhag ofn iddynt hwytha yn ei tro dy wahodd di, ac i ti gael dy adalu. Pan fyddi'n trefnu gwledd, gwahodd yn hytrach y tlodion, yr anafusion, y cloffion, a'r deillion, a gwyn fydd dy fyd, am nad oes ganddynt fodd i dalu'n ôl i ti. Gei di dalu'n ôl yn atgyfodiad y cyfiawn. Boed bendith Duw ar y darllen a'r gwrando o iair sanctaidd. Croeso i bawb i Oedfa'r bore ar Sul cyntaf Gorffennaf, yn braf i weld yr haul allan yn gwenu. Hefyd yn braf i weld cynifer o chi wedi dod yma i'r gwasanaeth pwysig hwn. Braf i weld, dwi ddim yn mynd i enwi neb, ond braf i weld rai wynebau, dyn ni heb gweld ys peth amser, a ni'n hynod y falch i'ch gweld chi nôl. Croeso arbennig i'r plant. Fi'n credu mai hwn yw'r Sul ola, byddwch chi gyda ni yn y capel. Mae'n drip arnoch chi Sul nesa, ac wedyn mae'n wyliau. Ni mor hynod o falch i'ch gweld chi bob amser yn dod yma i'r Crwys. Ni gweld chi ers chi'n blantos bach a lot o chi wedi tyfu erbyn hyn. Braf eich gweld chi yn blaguro yn y cyfnod hwn. Lot o chi yn tyfu fyny, ambell un y disgwyl ymlaen at maes B yn barod yn yr Eisteddfod Genedlaethol. Ond dwi wir yn falch o'ch gweld chi
ac yn dymuno'r gorau chi am y gwyliau, gwnewch y mwyaf ohoni. Hefyd lycan ni ddiolch cyn mynd ymellach i'r organydd. Mae'r Emyr, dwi'n falch i dy weld i. Falch i weld rhywun arall yn ei shorts i blawd llywydd y mis. Ond na, ni'n angofio gwaith yr organyddion yma mor aml, a maen nhw mor allweddol i wneud ein gwasanaethau yn rai pleserus. Diolch yn fawr iawn i ti. A croeso. Fel y gwyddoch, mae'r gwasanaeth yn un unigryw a phwysig, lle cymerir llais yr eglwys a'r gwestiwn pwysig, sef a dim yn cefnogi cais Thomas i gael ei ordeinio. I rai ohonoch chi sydd wedi gwylio'r ffilm conclydd am ddewis pab newydd, mae'r cwestiwn yn blaeniau yr un mor bwysig. Ond wahanol i'r conclydd all bara ddiwrnodau, gobeithio yn y byddwn gennym mateb erbyn diwedd y gwasanaeth a byddwn ni gyd adre erbyn amser cinio. Thomas hefyd fydd yn ein harwen heno. Yr wythnos nesaf, bydd ein cynwynidog sydd yma heddiw yn cefnogi'r gwasanaeth sef y parch glyn tidwal yng ngofal y gwasanaethau, ac yn y bore, fel ddewedes i'n gynt, bydd trip yr ysgol Sul. Hoffwn ddiolch i Dadydd Andrew a fydd yn ein tywys drwy y broses gymleth sydd o'n blaenau ni maes o law, a diolch hefyd i Mair Morgan am ddod i gyfri'r pleidleisiau, ein returning officer ni i chi bore yma. Nawr, cyhoeddiadau'r wythnos, cofiwch y coffi ar y camera. Yna bydd y grŵp canu a dawnsio Niaco, fi'n credu bod fi'n dweud yn iawn, o Fadagascar yn dychwelyd i Gymru unwaith eto'r wythnos nesaf, ac yn cynnal cyngerdd yn yr eglwys Presbyteraidd yn y tyllgoed nos Iau. Bydd llawer honnoch chi'n cofio nhw'n dod yma rhyw 2 flynedd yn ôl bellach, ac yn ysu am yr ail gyfle i'w gweld nhw unwaith eto. Mae neges wedi dod drwy law y parchedig Gethin y Rhys. Arnos Sul, y 4 ar 15 o'r Ffennaf, bydd canolfan chapter yn dangos ffilm People's Emergency Briefing, sy'n cyflwyno'r wybodaeth diweddara gan 9 o wyddonwyr blaenllaw am yr argyddwng hinsawdd a beth mae hyn yn ei olygu. Ydy, mae wedi bod yn braf i weld y tywydd crasboeth yma, dwi'n cydnabod hynny, ond falle bod yna gwestiynau dyrys tu ôl i ein hefyd. Credu bod rhywun wedi gweud o wadi rhy hwyr wedyn. Felly mae hwn yn gyfle i drafod pethau sy'n drafhwysig yn y byd sydd ohoni. Ac yn dilyn y ffilm, bydd trafodaeth dan arweiniad aelodau o gymuned Eglwys Caerdydd. Croeso cynnes i bawb. Yn ola, ar nodyn mwy lleddf falle, cynelir gwasanaeth yngladdol Mrs Eirwen Jones ar ddydd Llun y 7 ar 20 o'r Ffennaf yng ngapel Briwnant yn yr ymlosgfa yn Thornhill, ac hynny am hanner dydd. Mae'r amser wedi dod, o fod amser dim gennyf fi wrth yswetha, ond am hanner dydd fydd yr yngladd. Diolch yn fawr am eich sylw ac yn awr fe cymerir eich hoffrwm. Ar y rholion hyn a'r sawl sydd wedi rhoi.
Oed i'r cyfraniadau y rhoddion hyn fod yn gymeradwy ger dy fron, ac yn fodd i hyrwyddo dy deyrnas yn y fangrau hon a thu hwnt, fel y gallwn gydnabod y rhodd fwyaf oll, sef dy fab Iesu Grist. Amen. Wel, mae'n hyfryd yn gweld chi i gyd. Plant llai ar ei mwy, ysgol Sul. Oes gan unrhyw un adnod? No pressure? Da iawn. So mae yna ddau yma, diolch i chi. Ewch chi ymuno yn fi? Gwys am fi gyntaf fflir efallai? Ie? Mae'r arglwydd yn gweld popeth sy'n digwydd ar y ddaear. Di, mae hwnna'n dda iawn. Wyt ti'n di clywed am fy neges i maes o lan? Da iawn. Bydd yr arglwydd yn damddiffyn rhag pob peth. Wel, diolch yn fawr iawn i chi. Oedd pawb i clywed? Arbennig. Diolch yn fawr, ewch chi eistedd am ei eiliad. Dyna fo. Dwi'n gofyn cwestiynau digon anodd i chi heddiw yma. Beth sydd wedi bod yn digwydd yn Efrog Newydd yn y dyddiad diwetha yma? Sgan unrhyw un syniad? Gweno, oeddet ti'n ella dweud rhywbeth? Oes yna rhyw parti mawr efallai i digwydd? So rhywun yn gwybod? Dwi'n fel bod Martha yn cael yr ateb. Pwy yn cael parti? Priodas Taylor Swift. Wrth gwrs mae pawb yn ein nabod Taylor Swift. A pwy oedd y priod, y gŵr oedd yn... Ydych chi'n gwybod? A di byd am ofio'r gŵr, na'n gos? Travis Kelce. O'n i'n nabod o'n dda iawn, o'n i wedi clywed am Taylor Swift. Nawr, dwi'n gofyn ar cwestiwn arall, oeddech chi, oedd chi wedi dod i'r ysgol Sul y bore yma, oedd chi wedi gwrthod gwahoddiad i wedi ffriogas i? Na, gyda, ges i ddim gwahoddiad chwaith. Ond, ar y lluniau ar y teledu, o'n i'n gweld bod sawl un wedi cael gwahoddiad, ond nid yn ni. Ond, pwy wedi cael gwahoddiad? Mae'r erid? Lot o celebrities. Dyna'r ateb o'n i'n chwilio amdano fo. Ser y byd pop, ffilm, bob math o bethau. So'r bobl VIPs fel fysyn ni'n galw nhw, ynde? Nawr, pan da chi mynd i gael parti pen-blwydd neu mynd i briodas, ydych chi'n hoffi eistedd ar y top table efallai? Ydych chi wedi bod ar y top table gyda'r priod oherwydd bod chi'n rhan o'r teulu? Ella rhai hun. Do, mae'r erid. Rai weld chi fanna. Mewn parti pen-blwydd, oeddech chi wedi cael eich gwahoddi eistedd wrth y person oedd yn cael ei pen-blwydd? Dyna di digwydd i chi? Da iawn. Mae hynna'n... Sut oeddech chi'n teimlo, Tegwen? Oeddech chi'n teimlo yn falch, ia. Oeddech chi'n teimlo'n bwysig, dwi'n meddwl hefyd. Ond, ydych chi wedi cael sefyllfa yma, wedi digwydd i fi pan o'n i'n iau, bod rhywun wedi cymryd yn set i. A o'n i fod wrth ymyl fy ffrind dilltyd. Ond o rhywun arall i cymryd i leo, ac o'n i'n teimlo'n put out. Dyna wedi digwydd i chi, lle mae rhywun yn cwffio am set reit wrth ochr y sawl sy'n cael pen-blwydd. Efallai Tegwen? Dar o ddigwydd i Mari. Do. Sut oedd Mari'n teimlo? Neu sut fydden ni feddwl bod Mari'n teimlo? Wedi drysu. Wedi siomi efallai. Dyna sut o'n i'n teimlo pan o'n i tua 9 oed. Ond, da chi di chwarae gêm o'r enw musical chairs? Do? Dwi'n gweld fflir yn nodio i ffen.
yn amlwg iawn. Ydych, beth sy'n digwydd y musical chairs, Flir? Neu Rhys, neu unrhyw un? Wel, yn amlwg, ti yn arbenigwr ar y gêm yna. Ti wedi bod mewn gêm, oedd ti'n iawn pan mae'r gerddoriaeth yn stopio myna. Bydd yna cadar yn bryn neu rhywbeth, a wedyn mae rhywun yn rhithro am y cadar, a weithiau ydych chi'n cael cadar, a weithiau ydych chi'n gofod gadael y gêm yn dydy. Beth sy'n digwydd i chi pan ydych chi'n teimlo bod chi'n gofod gadael y gêm? Teimlo'n siomedig, ia. A mae sawl yn ni wedi bod yn yr un sefyllfa chwarae musical chairs. Nawr, dwi am sôn am stori am Barti. Oedd Iesu wedi cael ei wahodd iddo fo. Ac be mae o'n ddeud wrth y pobl ydy wahodd o. A mae chydig bach yn anifir pan ydych chi'n deud wrth y pobl sydd i'ch gwahodd chi, sydd wedi redeg y parti. Ond dyma'n union ddigwyddodd efo Iesu. Oedd o'n dweud bod y parti yma ddim just ar gyfer yr gwahoddedigion y bobl VIPs, oedd ni wedi sôn amdano fo. Nid just y pobl enwog sydd wedi cael ei gwahodd i briodas Taylor Swift a'r Travis. Ac yn wahanol i'r sefyllfa lle mae yna gêm o musical chairs, di'r cadeiriau byth yn cael ei tynnu ffwrdd. Mae yna ddigon o gadeiriau yn y wledd yma, yn y parti yma. A dyna yw neges Iesu yn y ddameg yma. Bod teyrnas Dduw yn golygu does na ddim gwthio am y cadar ora, does na ddim symud pobl, mae pawb yn cael ei gwahodd. A be dwi'n awyddus i chi wybod a chlywed heddiw yma, does gan Dduw ddim ffefrynnau. Mae pawb yr un mor bwysig iddo. Ac mae Duw yn caru ni yn y parti. Dyna ni. Diolch i chi am wrando a pob llwyddiant i chi yn yr ysgol Sul. Hwyl fawr. I barhau ein ddoliad y bore yma, cyd-ganwn Rhif yr Emyn 161. Gras o'r fath beraidd sain i'm clus hyfrydlais yw. Gwna hwn i'r nef datseinio byth ar ddear oll a glyw. Rhif yr Emyn 161.
ysgrifennydd yr Hynaduriaeth, y parchedig Dafydd Andrew Jones i ymuno fi yma, a dyma fi yn ei weld o o'r diwedd, ac dyma ni, yr ymddiddan. Mae'n amlwg o'r peth cyntaf i wneud ydych croesawu chi i'r conclave presbyterau hwn sy'n digwydd yma y bore yma. Dyma fel ydyn ni yn mynd i ddilyn y broses. Mi fyddwn ni'n cael sgwrs. Y ddau ohono ni efo'n gilydd. Ni wedi cael rhyw fath o sgwrs, cyn heddiw, da ni cael aml i sgwrs cyn heddiw. A da ni wir wedi penderfynu ar y llwybr da ni wedi ddilyn. Ac ar ôl y sgwrs yna, fydd cyfle i chi bleidleisio. A mae'n bwysig bod fi yn nodi, mae aelodau yr Eglwys fydd yn cael pleidleisio. A ni'n croesawu pawb wrth gwrs, ond i'r diben penodol yma, aelodau Eglwys y Crwys sydd â llais i bleidleisio. Ddown ni at y bleidlais nes ymlaen, ond yna fydd y drefn. Ac yna fydd Mair o fyna yn ymneillio i'r cefn i gyfri y pleidleisio. A mi ddown ni nôl, cyn gyntaf ar bydd gynnon ni ddyfarniad, i rannu efo chi. Os fyddwn ni yn ôl cyn i'r cymyn, neu'r rhan o'r gwasanaeth, da ni'n alw'n gymyn, cyn bod ni'n cyrraedd fanno, felly mi wnawn ni gyhoeddi'r dyfarniad. Os na, mi fyddwn ni'n dod yn ôl ac yn cyhoeddi'r dyfarniad ar ôl y cymyn. So dyna ni, dyna da ni yn mynd i wneud bore yma. Mae y rheola yn gofyn yn bod ni'n ymddiddan. Da chi'n siŵr o fod yn nabod Thomas yn well na fi, ond da ni'n dilyn y rheola. A wedyn ar ôl yr ymddiddan a'r ystyr bleidlais yn ffafrio, mi fydda i'n hysbysu y sesiwn ac yn hysbysu bwrdd gweinidogaetha. I ddweud bod hyn wedi digwydd, na i ddim rhagdybio'r canlyniad, ond os bydd pethau'n ffafrio, yn dweithio nhw bod ni yn dilyn yn swyl cael arweiniad pendant fi gyntaf mae hynny'n bosib. Ond dewch chi gymryd y peth gam wrth gam, da ni fynd i ymddiddan. Da ni wedi sgwrsio. Ac os eithir ddrwg arno ni, mae'n cynnwys chitha hefyd i fewn yn y sgwrs yma. So rwan ta, dwi'n mynd i wahodd Thomas i eista yn y gadar yna, a na'n eista yn hon. Mae rwan ta Thomas, da chi ymlaenor yn yr Eglwys yma ys 12 mlynedd. Da chi wedi bod yn aelod ohoni hi fan amlwg cyn hynny. Da chi wedi dilyn y cwrs i weinyddu'r sacramenta, llwyddiannus wrth gwrs. Da chi wedi cael eich penodi yn weithiwr arloesol, fel oedd y teitl yma. A da ni rwan yn ystyried y weinidogaeth. Y cwestiwn cyntaf naturiol i ofyn. Pam? Beth sy'n cymell chi? Wedi bod yn aelod, wedi bod yn mlaenor, wedi bod yn gwasanaethu yma. Pam bod eisiau mynd i'r cam nesaf felly? Wedi bod yn daith, yn bererin ar hyd yr oesoedd, a dwi wastad ers i mi gael yn erbyn wedi bod yn rhan o gapel, wedi bod yn aelod o gapel, ac yn raddol wrth ymgymryd â fwy o swyddi, mae rhywun yn dod i deimlo'r pethau'n ddyfnach ac o agor y gair
mae rhywun yn sylweddoli y fraint mae rhywun yn gael o ddarllen yr Efengyl. Mae'n mater sydd dros amser fel rhedyn oedd i mewn wedi tyfu yn gryfach ac yn gryfach. Hyd nes o'n i'n teimlo mai dyma fysa'r cymal i gymryd y daith honno i'r pen pella o ran yn ffyddi, a hefyd yr ymdeimlad o gynnig gwasanaeth hefyd. Mae rwy'n yn teimlo yn raddol yn eiddfetach wrth ymgymryd ar penderfyniadau yma, ond dwi'n teimlo mod i'n barod i ymgymryd ar daith sydd ymlaen ni ac yn teimlo braint y cyfle ac hefyd yn falch iawn o'r cyfle. Eiddfedrwydd profiad a fachu yn y cyfleoedd i aeddfedu ymhellach, i dyfu ymhellach. Mewn oes pan mae yna gymaint o gefnu a chilio, be sy'n perych i deimlo bod yna ni fel eglwysi rhywbeth i'w ddeud a'i gynnig? Be sydd... Dwi'n teimlo yma chydig bach fel y ddameg o'n i wedi ceisio esbonio i'r plant ynglyn â'r wledd sydd ar gael. Ein rôl ni ydy cyflwyno y neges, does na ddim seddi anrhydedd o fewn capel, ond mae'r gwahoddiad i bawb. A dwi'n meddwl yr her i ni ydy cyflwyno'r neges gadarnhaol yna i oes newydd, lle mae addoli traddodiadol i'w deimlo yn rhywbeth gwrthyn. Felly amlygu'r croeso a hefyd amlygu yr elfen o gydraddoldeb sydd yn bwysig i ni gyfleu y ddameg yna yn yr 11 ganrif ar 20. Ac rydw i'n ymfalchio o'r gefnogaeth wedi gael gan y blaenoriaid, yr aelodau, a dwi yn teimlo fod na newid, mae na ysbryd newydd, ac dwi'n ei weld o yn yr henaduriaeth yn y cyfarfodydd da ni'n gael fel henaduriaeth. Mae yna rhyw awch newydd, a dwi'n meddwl bod pobl yn fwy parod i wrando nag yr oedden nhw, ond mae rhaid ni gyfathrebu y neges honno yn gyson ac mewn dulliau gwahanol mwyn i'r afal a datgelu y croeso a'r holl gadeiriau neu'r seddi sydd o gwmpas y bwrdd. O'ch chi'n dewis yr ail emyn, gras o'r fath beraidd sain. Ydy gras yn rhywbeth sy'n oddi mewn ac yn eich sbarduno chi? Weithiau, os o hynny'n gyson basa ar neges oedd gyda chi o'r plant. Yr hyn dwi'n i deimlo'n bersonol ydy pan mae treialon yn dod a dod ma'n nhw, yna y llonyddwch a gwrando ar nid y sŵn ond y sain sydd yn bwysig. Ymlynyddu yn bwysig i mi, ac yna mae rhywun yn ymdeimlo y gras yma sydd yn agored i bawb. Ac o adael i hynna ddigwydd, mae'r ysbryd hefyd yn adfywio i rywun hun, a hefyd mae o'n gallu sbarduno rywun. Ac wrth weld y plant heddiw a'i atebion nhw yna, wel, mae rywun yn teimlo'r ysbryd yna yn cael ei amlygu eto. Ond dwi'n meddwl lleihau y sŵn sydd yn bwysig i mi, mwyn i'r sain gael ei glywed yn well. Mae gwasanaeth yn bwysig i chi. Ydy. Achos da ni wedi gweld chi yma ysbron i 2 mlynedd yn gwasanaethu mewn gwirionedd. A mae hwnna'n gysylltiedig a'r gyhoeddiad o'r ffydd, a'r hyn ydy'r ffydd. Yn sicr. Mae rhywun yn ceisio dilyn y siampl Iesu, yn cynnig gwasanaeth, nid i'r rhai sydd yn amlwg i chi, ond i'r rhai efallai nad ydych chi'n ei weld. Dwi'n gweld o fewn yr achos yma,
fod y grwpiau ymweld yn rhan o'r gwasanaeth yna. A dyna un o'r breintiau mwyaf wedi cael ymweld â phobl, dwi'n teimlo yn bersonol, tua diwedd ei bywyda, mewn ysbytau, ac hefyd yn ei cartrefi. A mae'n un o'r chydig gyfleon mae rhywun yn cael i wir cyffwrdd a cael eich cyffwrdd gan y gwasanaeth hwnnw. Oherwydd, fedra i'n meddwl am ddim un swydd arall sydd mor bersonol i mi ac hefyd i'r sawl sydd yn derbyn y gwasanaeth yna. Ac wrth gwrs, da ni yma yn y Crwys fel sawl eglwys Gymraeg yng Nghaerdydd yn rhan o'r ganolfan glud yn y tabernacl sydd bob Sul yn ddiffael yn cynnig bwyd i'r digartref a'r anghennus yma yng Nghaerdydd. A mae'n fraint cael bod yn rhan o hwnna. Nid peth hawdd ydi o, ond a di rwy'n ddim yn dymuno dathlu'r peth, ond mae'r gwasanaeth yna'n llwyddiant. Mae fwy o bobl yn gofyn cael ei diwallu. Ond hefyd dwi'n ymfalchio yn y gwaith sy'n digwydd o fewn yr adeilad hwn i ymdrin â pobl sydd yn gaeth i gyflyra i'r hyn sydd yn ni hirtio nhw, fel fysa Wynford Ellis Owen yn ei ddweud. Felly mae yna rhagor o waith i wneud, ond dwi'n falch iawn o'r camau da ni yn gwneud. Yr ymdeimlad dwi'n deimlo ydy mae rhaid ni fod yn fwy presennol yn y gymuned tu allan i'r drysa yna a cynyddu'r gwaith yna. Mi o'n i'n ffeindio'n ddiddorol eich ateb chi fanna oedd pan ydych chi yn gyfrwng bendith i eraill, da chi eich hun hefyd yn cael eich cyfoethogi. A mae hynny'n mynd â ni, siŵr o fod, at natur a dyfnder bod o wasanaeth i bobl. A dyna'r, dwi'n rwy'n ddim yn licio defnyddio'r term sgil effaith, ond o geisio cynnig adfywiad neu iachad i bobl trwy eich presenoldeb a'ch geiriau caredig. Yna mae rhywun yn teimlo'r iachad yn syrthio ar ysgwydda y sawl sydd yn ceisio cynnig. A dyna beth sy'n rhyfeddol am y peth. Nid oes neb yn elwa fwy na'r llall. A dyna'r pleser mwyaf mae rhywun yn ei gael ydy cynnig y gwasanaeth a derbyn y gwasanaeth yn ôl. Mae dyn ei hun yn cael ei gyfoethogi ac yn aeddfedu ac yn tyfu felly. Dyna di'r safbwynt â chi'n ei gynnig. Ar hyd y blynyddoedd, da ni wedi ffeindio o fewn yr eglwys ni, mor hawdd i carfannu. Mae'r rhai eisiau rhyw deitl, mae'r rhai eisiau rhyw deitl arall. Ydw i'n iawn i feddwl, o'ch safbwynt chi, mae bod o wasanaeth, bod gofalu am pobl yn edrych sydd ar yr ymylo am wahanol resymau. Ac addoli, a ffydd bersonol, yn rhan o'r un peth. Yndi, a dyna'r her i bob un sydd yn bobl y ffordd yn dilyn Crist, ydy sut allai i tynnu'r rhagfan i ffwrdd o'n calon i wrth ymdrin â phawb, sydd droi ysgoi beirniadu pobl sydd ar y cyrion. A dwi'n meddwl bod hwnna yn waith mae rhaid i mi barhau i ymdrin o ho, ac yn rhan o'r broses i bawb fel Cristnogion oherwydd yr un yw'r Phariseiaid ym mhob oes, a mae rhaid i ni ofalu nad yda ni yn ei efelychu nhw yn hytrach na yr Iesu sydd wrth y bwrdd. O'ch chi sôn ag gair beirniadu fan yna. Os yna le i ni fel disgyblion Crist i fod yn beirniaid ar eraill? Yn bersonol dwi'n teimlo mai dyna'n gwaith ni. Dwi'n teimlo mae'n gwaith ni ydy ceisio cynnig gwagle sydd yn saff i bobl yn trin â unrhyw sefyllfa, i fod yn rhydd i sgwrsio, ac hefyd
amlygu'r ffaith mae'r gwahoddiad i bawb wrth y ford. Ac wrth gwrs mae'n digon hawdd i ni feirniadu ac edrych a meddwl fel la. Ond yn gwaith a'n braint ni ydi ceisio efelychu fwy bob dydd Crist yn ei weinidogaeth sydd yn weinidogaeth radical, sydd yn weinidogaeth heriol, ond eto'n syml iawn. A'i sylfaen hi? Sylfaen y weinidogaeth hwnna sy'ch chi'n dweud ydy? Amlygu'r cariad y tarnefol. Ac mae rhywun wastad yn edrych ar yr adnod y fan hyn. Sydd wedi bod mewn sawl blwyddyn bellach. Rhyfedd iawn, o'n i'n edrych ar hwnna mewn ffordd wahanol wrth eistedd fan yna. Lle dwi'n arfer ag eistedd fan. Ac felly mae hynna'n ganolog i dystiolaeth a hefyd yn cynadaeth nhw. So mewn gwirionedd, ydych chi'n hyderus wrth feddwl am gynnig eich hun i'r weinidogaeth, cael eich derbyn a bod yn weinidog i Grist. Yma, go iawn y ddinas hon. Mae o'n fraint cael yn ystyried ac mae o yn rhywbeth dwi'n yn deimlo yn ddefn a dwi'n teimlo dyma'r foment a dwi'n barod. Oes am mwy ddeud nag oes. A dim mwy ofyn chwaith yn agos. Eisiau diolch i chi efo bore agored. Dwi'n bob amser yn mwynhau sgwrsio. Efo chi efo pethau. Mae o fyny gynulleidfa yma. Mae yna ddau gwestiwn. Mae yna chi ddewis, chywch chi matab y ddau, Gewch chi atab un ohonyn nhw. Na chi wedi cael y papurau, dos, a rwy'n ddyla fod yn cael papur fel aelod o'r eglwys hon, sydd ddim wedi cael papur pleidleisio. Mae ddigon ohonyn nhw, Gewch chi fod un wrth gwrs. Reit, mae pawb wedi cael papur. Da ni'n croesawu chi sydd ar y sŵn, gwerthfawrogi bod chi yna a bod chi'n rhan o'r drafodaeth yma. Ond fel mae pethau'n sefyll, allwn ni ddim cynnig papur pleidleisio i chi. Ond da ni yn falch o'r eich bod chi yna ac efo ni yn yr addoliad yma. So, y peth nesaf da ni'n mynd i wneud ydy casglu. Os rwy'n eisiau munud neu ddau ar oeddech chi'n amheus cynt, rwy'n i'ch cadarnhau rwan ar ôl y sgwrs, a ydych chi pawb yn barod i gyflwyno'r papur. So, ddeith Mair i fyny ochr yna, fi Eina i fyny ochr yma, ac yna nawn ni fynd o'r golwg i gyfrif y pleidleisio a dod yn ôl. Ais o lawr. Mair y gwasanaeth. Gadewch ni barhau ein addoliad bore yma drwy gyd ganu.
Rhif yr emyn 349. Fe rodio Iesu un prynhawn yng Ngalalea mewn rhyw dref, a'r mamau'n llu a ddigu plant yn eiddgar at o ef. Ac yn y blaen, rhif yr emyn 349. Ni yn awr gynorthwyo'n gilydd mewn gweddi. Gweddion. O Dduw ein tad nefol, deuwn ger dy bron mewn gosneirwydd a diolchgarwch, yn ymwybodol o's ddaioni a ffyddlondeb teg atom o ddydd i ddydd. Diolchwn i ti am yr eglwys hon, ac am bob eglwys sy'n arddel dy enw. Diolch am bob aelod, am bob teulu, ac am bob unigolyn sy'n rhan o'th bobl. Diolch am y cenedlaethau sydd wedi ein rhagflaenu mewn ffydd, ac am y rhai sydd yn cario'r dystiolaeth ymlaen heddiw. Diolchwn yn arbennig am waith y swyddogion, arweinwyr, eglwysi a chapeli, y gweinidogion, y pregethwyr, ac yn bennaf holl wirfoddolwyr sy'n gwasanaethu'n ffyddlon, yn aml heb lawer o sylw a chlod. Bendithio hwy, nerth a hwy yn ei gwaith, y bydded i'w gwasanaeth ddwy'n ffrwyth
gogoniant I ddenw. Arglwydd trigarog, dim gerdd y fron gan gofio pobl Venezuela yn sgil dir grinfeidd dinistriol. Wrth i ni glywed am y cannoedd sydd wedi colli I bywydau, am deuluoedd yn chwilio am ei hanwyliaid ac am achubwyr yn cloddio drwy'r rhwbel, a'i dwylo noeth mewn ymgais I achub bywydau. Rydym yn ymbil arnat am drigaredd. Bydd yn agos at yr rhai sydd yn galaru heddiw. Rho nerth a diogelwch i'r rhai sy'n parhau ar gwaith iachub a cynorthwyo'r holl rai sy'n dod â chymorth a chysur. Bod I oleini gobaith ddisgleirio hyd yn oed yng nghanol y tywyllwch mwyaf. Gweddiwn heddiw dros ein henwad, wrth i'r gymanfa gyffredinol ystyried alstrwythuro. Rhoi'r swyddogion, yr ymddirodolwyr a'r holl gynrychiolwyr ysbryd a doethineb, dirnadaeth a gostyneiddrwydd, boed oeddynt barchu hanes cyfoethog yr eglwys hon, ond hefyd fedru gweld yn glir yr hyn sydd ei angen mwyn i'r efengil ffynnu yn y cenedlaethau sydd o'n bleidna. Boed penderfyniad yn cael ei arwain nid gan ofn nac arfer yn unig, ond gan ysbryd glân. Bendeithio holl eglwysu'r hynaduriaeth yn lleol. Diolchwn am yr uchelgais yr egni a'r weledigaeth sydd i'w teimlo yn awr. Nertha bob gynulleidfa, bendeithio pob swyddog ac aelod ac arwain bob eglwys I fod yn dyst byw I ras y tad nefol yn ein cymuned yn hunan. Gweddiwn hefyd dros yr rhai sy'n wynebu salwch, galar, unigedd neu bryder, bydd yn agos at y rhai sydd yn hiraethu heddiw, cysurau'r rhai sydd yn galaru, ymwel a'r rhai sydd yn wael I iechyd. Bydd gyda'r rhai sy'n wynebu triniaethau, profion a diagnosis ansicr. Cofio'r rhai sydd yn gaeth i'w cartrefi, y rhai sydd mewn cartrefi gofal, y rhai sy'n teimlo I bod wedi cael ei anghofio. Ac wrth I ni baratoi I eistedd wrth ffwrdd yr arglwydd, diolchwn I ti am y gwahoddiad grasol sydd yn dod atom drwy Iesu Grist. Diolchwn nad gwahoddiad i'r teilwng yn unig mohono, ond gwahoddiad gras I bechaduriaid sydd yn ymddiried yn y gwaredwr. Yn rhoi ni ysbryd gostynedig a diolchgar, yn barod I dderbyn dy wahoddiad ag I eistedd wrth dy fwrdd gyda llawenydd a ffydd. Wrth I ni dorri'r bara ac yfed o'r cwpan adnewydda ein ffydd, dyfnhau'n cariad a nertha ni I fynd allan I wahodd eraill at y wledd fawr sydd eto I ddod yn dy deyrnas. Gyfynwn hyn oll yn enw Iesu Grist y fab, yr hwn a ddysgodd I ni wrthweddio y weddi fawr, ein tad.
Dwi'n cadw golwg ar y cloc ac mae gen I neges I chi. Ac efallai mi fydd yn ddoes I mi gyflwyno'r neges I chi rhyw dro arall. Ond yr hyn yr hoffwn I ddweud ydy, ydych chi wedi clywed wrth I mi geisio esbonio'r ddameg bwysig hon i'r ysgol Sul, y neges. Ac yr unig beth y ddweda I ydy, ydych chi wedi clywed fod yr Iesu yn y sefyllfa yna wedi cael ei wahodd gan y Phariseaid. Hoffwn I felly eich trosglwyddo chi ffwrdd o fwrdd y Phariseaid a troi wrth gwrs at fwrdd arall. Ac yn wahanol i'r parti neu'r wledd a gafwyd gyda'r Phariseaid, wrth y bwrdd yma, nid oes neb yn chwilio am y sedd ora. Nid oes neb yn gorfod profi ei werth. Nid oes neb yn ennill ei le. Does dim seddi blaen na seddi cefn. Nid oes neb yn bwysig nac yn ddibwys. Oherwydd wrth y bwrdd hwn, nid y gwesteion sy'n bwysicach, y sawl sydd yn ein gwahodd yw'r peth pwysig, ac mae Crist yw'r gwahoddwr. A dyda ni'n mynd at y bwrdd hwn, oherwydd yn bod ni wedi byw yn ddigon da. Da ni'n mynd oherwydd yn bod ni yn derbyn y gwahoddiad. Nid ydym ni yn dod oherwydd ein bod ni wedi ennill yn lle. Rydyn ni'n dod oherwydd ei fod ef wedi ein gwahodd. Mae Duw yn galw. A pan fyddwn ni yn barod I ymateb ein braint i'w derbyn y gwahoddiad a chymryd ein lle wrth y bwrdd. Dewch, closiwch, oherwydd mae popeth yn barod. Dewch at y bwrdd, mwyn ei enw. Amen. Mwyn ein harwain ni at y bwrdd hwnnw, cyd-ganwn, rhif yr emyn 661. Nesawn mewn myfyrdodau pur, adfwrdd ein harglwydd I gyd gofio'r gyr, a roed y brenin mawr ar hyn o bryd ei wyneb hoff tra byddom yma ynghyd. Ac yn y blaen, rhif yr emyn 661.
Hwn yw bwrdd yr arglwydd, yn agored i bawb sy'n caru Iesu Grist, yn ddidwyll ac yn ei broffesu ef yn arglwydd a gwaredwr. Mae'r arglwydd Iesu yn ein gwahodd i rannu yn ei wledd. A daw rhai o'r dwyrain a'r gorllewin ac o'r gogledd a'r dde a chymryd ei lle yn y wledd yn Nhyrnas Dduw. Clown eiriau sefydlu swper yr arglwydd yn ôl yr apostol Paul. Oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a droddodais i chwi. I'r arglwydd Iesu, y nos y brydychwyd ef gymryd bara, ac wedi ddoddiolch fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff sydd eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Yn yr un modd hefyd fe gymherodd y cwpan ar ôl swper, gan ddweud y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef, cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Gweddiwn. Clodforwn di dad pwll y lluog ac am i ti greu pob peth, ac am i ti yn gwneud ninnau ar ddyddelw dy hun. Diolchwn am ei ti, a noeddem eto'n bechaduriaid roed ei unig fab Iesu Grist i fyw fel un ohonom, i ddioddef marwolaeth ar y groes, ac wedyn atgyfodi mwyn ein iachadwriaeth. Felly, gyda'r holl greadigaeth yn y nef ac ar y ddaear, datganwn dy enw mawr ac ogyneddus, gan dy glodforyn dragwyddol a dweud sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd arglwydd. Dduw pob gallu a grym, nef a dear sy'n llawn o ddogoniant. Hosanna yn y goruchaf. Trwy rym dy ysbryd glân bendithio rhoddion hyn o fara ac o wyn. Cynnyrch y ddear a llafur ein dwylo, fel y bydd i ni drwyddynt, gyfranogi drwy ffydd o gorff a gwaed ein harglwydd byw, a chael ein atgyfnerthu i'w wasanaethu ac i dostiolaethu iddo yn y byd. Una ni a Christ a chymdeithas eglwys drwy'r byd, ac ar cwmwl anweledig o dystion, ac arwain i oll yn y diwedd i wledda gyda thi. Yn llawenydd y deyrnas dragwyddol, ac i ti ddiw holl a lluog, yn dad, mab a ysbryd glân, y pob anrhydedd a gogoniant yn awr, a thros byth. Amen. Mewn ufuddod i orchymyn yr arglwydd Iesu Grist ac cof amdano, gwnawn ni hyn. Yr hwn y nos y brydychwyd ef a gymerodd bara, ac wedi ddoddiolch fe'i torodd. A dwedodd hwn yw fy nghorff sydd eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf.
Yn yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan. Ac ar ôl swper gan ddweud y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gnewch hyn bob tro yr yfwch cof amdanaf. I derbynnu yn gwasanaeth y bore yma, fe gydganwn ar ein heistedd, rhif yr emyn 660. Wrth nesu at dall o'r lan o Dduw, rhoi i mi nawr dy weld a byw, o cadw di bob meddwl drwg i ffwrdd, ac na foed un brydychwr wrth dy bwrdd. Rhif yr emyn 660. ond llais tangnefedd am y ddeiant Duw. Cyn i ni gael y fendith wrth i ni ymadael, wwn i ddim os oes llais arall wedi ei chlywed. Na ni. Does gyna i ddim syndod i gynnig i chi. Oedd y bleidlais yn un frydol. A dwi'n meddwl gallach chi fod yn curo dwylo. Dwi'n meddwl, sneb oedd ni'n synnu nag oes. Ond da ni yn ddiolchgar am
Yr ymddiriedais y gefnogaeth mae'r eglwys hon wedi rhoi i Thomas y bore yma. Ga'ch gweld chi ata i fama? Mae'n bleser mawr gen i ar ran henaderaeth Morgannwg Llundain eich llongyfar chi. Da ni gyd yn llawen oherwydd beth sydd wedi digwydd bore yma. A da ni gyd yn dymuno'n dda iawn i chi. Mae yna gama i ddod, ond da ni'n edrych ymlaen at y dydd. Y byddwch wedi neidio dros y camau rheini yn gwbl lwyddiannus ac yma'n weinidog yn enw Iesu Grist. Byddai'r bendith arnoch chi yn eich holl ymwneud yn enw Crist. Amen. Dewch ni weddio. Ein tad nefol, da ni wrth yn bodd yn cael bod yn bresennol yma ac ei titha roi arweiniad mor sicr ac mor gadarn i ni. Da ni'n cyflwyno Thomas a'i deulu a'i eglwys yn y lle hwn i ti. Byddai dy fendith arno fo, a'i deulu, a'i eglwys. Da ni yn edrych ymlaen gyda chyffro am y gwyddon ni, dyfo ti yn yn harwain ni. Bendithia ni oll yn dy wasanaeth. Amen. Ydych chi'n coelio fewn? Ydych chi'n coelio bendith? Diolch yn fawr. Dwi dan deimlad. Yr ddim yn golygu cymaint i fi. Ond beth am ni nawr gyd adrodd y fendith fel un llais, fel un cynulleidfa, y fendith apostolaidd. Ein tad, gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fyddo gyda ni oll o'r awr hon, hyd byth. Amen. Cant y cant. Fel o'n i'n yma. Da iawn. Bydda i, wel dwi'n meddwl bod o fydda fo'n ddoeth i anfon dim byd fory. A phobl yn gynnull i'r gymanwr.